Dans une petite maison tranquille, couverte de lierre aux fenêtres et entourée d'oiseaux chantant dans les arbres, vivait un chaton blanc et duveteux nommé Peko. Peko aimait les coussins moelleux, les rayons de soleil chaleureux et partir à la découverte. Chaque jour, il reniflait dans le jardin, poursuivait les feuilles tombantes et regardait derrière les pots de fleurs. Mais un après-midi ensoleillé, Peko suivit un papillon jaune éclatant derrière les buissons, passa la barrière du jardin et s'aventura dans le grand monde verdoyant. Il s'éloigna de chez lui plus qu'il ne l'avait jamais fait auparavant. Plus tard, Peko s'arrêta et regarda autour de lui. Rien ne lui semblait familier. Il se rendit compte qu'il s'était perdu. Les fleurs étaient différentes, les odeurs nouvelles, et il ne voyait plus la maison. « Miaou !» appela doucement Peko. Pas de réponse. Juste à ce moment-là, le papillon revint en voletant et se posa sur un champignon tout près. Il agita ses ailes comme pour dire « Suis-moi !» Alors Peko le suivit. Ils passèrent devant des marguerites dansantes et des abeilles bourdonnantes. Mais bientôt, les petites pattes de Peko étaient fatiguées. Sa langue était sèche. Il s'assit en soupirant et murmura « J'aimerais tellement avoir quelque chose à boire. » Juste à ce moment-là, il entendit un léger clapotis. Non loin de là, caché derrière de hautes herbes, se trouvait un tout petit puits de pierre. L'eau y scintillait sous la lumière du soleil. Peko se pencha, but une gorgée délicate, puis se lécha les moustaches avec satisfaction. Il se sentait un peu mieux, un peu plus courageux. Bientôt, ils rencontrèrent une tortue lente et souriante. « Perdu, petit ?» demanda gentiment la tortue. Peko hocha la tête. La tortue dit « Suis le parfum de la lavande. Il mène toujours à la maison. » Alors Peko renifla la brise. Lavande! Il suivit le parfum à travers l'herbe haute et au-delà des grillons chantants. Jusqu'à ce qu'il aperçoive un pot de fleurs rouges qu'il reconnaissait, puis la porte du jardin, et enfin la maison couverte de lierre. Peko courut à l'intérieur, sauta sur son coussin et se blottit bien serré. Il rêvait de papillons, de tortues amicales, de puits étincelants et d'aventures. Mais surtout de sa maison.